Amasapen in Nampi Media YouTube channel vejing le tosot jing ho viewers ho nabonchauvin Nampi Media crew a konin kajanau salam kahin peuve. Tuni tah a hi Gangpijang vangkho a um tu le tu a Kuki Cultural Troupe Gangpijang chule Diamond Jubilee Kut Chairman ani ni a pukop Pu Mangcha toh kihoulimna inei diu ahin, ama jong akitepna chunga thanom tah a pan eihin lahpeh jeh uvin Nampi Media crew in kipa thu kahin sei uve. Kei jong kakipah e. Kipa umin, gahet thei khat chu Pu Mangcha Haokip hi Kuki khangthah ho lah a nam ngailu tah chule nampi themjilna lampanga jong puna tah ahina toh lhon a, ama in jong vangkho sunga school VM Nazareth English High School proprietor khat ahin, chule tu chunga hi Kut thu a kihou ding ahin, ahivangin Kut thu seh seh hilouva, nampi boina ho ahilouleh chondan, khandan, themjilna, Pathen lhagao lam, hita chu jat jat na hi kihoulimpi na thei a inei u. Angle chom chom a kihoulimpi thei khangthah lah a khat ahin, chule gahet thei dingin tu le tua hi ama hi KUGA iti u, eiho Kuki kiloikhomna a Gospel Artist Association a jong President dan thum, athumna chan, term thum chan hin pojom jing khat ahin, chule Saikul gamkai a dinga jong hetthei tah khat chu ahin, Saikul gamkai seh seh hilouvin, Kuki nampi dinga Pu Mangcha hi hetthei tah khat chu ahi e. Chule ama hi tu le tu in ajinu jong mi jousen ihet dingu Kuki lasa lah a minthang tah Nu Hechin ahin, chule cha jong tuhin Pathen phattheibohna in chapa ni le chanu khat anei lhon e. Chuna bana jong vannoi leiset pumpin igel sangpen u kichep golseh, kichep golseh lah a jong tampi um jongle football kiti hi fans tampen a, chule numbers of billions fans nei ahoupen jong ahin, hiche lah a dinga jong football a vannoi leiset in angaisang pen Manchester United first coming a ana kichem C Ronaldo first a ana kichep lai a jong hiche Manchester United na live match ana ve a, chule akichepna dressing room chu geiya live coverage chu geiya ana um ahin, mipi ho jousen jong hitobang ho chu ivet nom soh kei diu ahin, hijeng jongle tunin phat inei pouvin, tunin Kut thudol a kihou diu ahijeh in phat ana suchom hitin, ahinla aban tengle hin kichep golseh lama lunglut ho dinga C Ronaldo toh akimutona, chule dressing room a kimutona hon, akihoulimna hon ho jong ina vet diu ahin, thanom tah in ina ngah diuvin jong temna ahi. Tuni in phat achomna thei chan ilah diu ahijeh in, amasapen in Pu Mangcha in self intro in bolpeh diuvin temna kahin nei. Amasapen in hitobang phat pha eimusah u Pathen thangvahna ipeuvin, chule abanin Nampi Media proprietor pu, chule a team member ho jouse chunga jong kakipana sang penpen kahin phongin ahi. Chujongle Nampi Media viewers ho, tomngai tah le guchu thanom tah a panla jing ho chunga jong kipa thu kahin seijin, tunia kihoulimna ding hi Chavang Kut chungchang thu ahin, Gangpijang vangkho a Chavang Kut chungchang thu ihin sei diu ahin, chun thubul patna in keima kamin Mangcha Haokip ahin, Gangpijang vangkho ana semdoh a lamkaipu, Pu Sonthong, chule a inneipi, Pi Lamkholhing Haokip, amani chate 13 lah a, a 12na, pasal thum lah a, amilaipa chu kahin, Gangpijang vangkho ahin 1975 kumin kana pengin, themjilna jong class 10 chan chu hiche laiya kachaiyin, abanin Shillong a PU ahin BA kana chaiyin, chua kon chun Delhi a aban sim dinga kaum laiyin, BD simna dinga entrance kathu toh kilhonin, Bangalore United Theological College muna BD kum li kachaiyin, kachai jou toh kilhonin, Delhi a Assistant Chaplain in 2004 le 5 in kaumin, 2005 September lama kon chun Manchester United a, chukom chat chu ahitan, houbung khat aumin, Saint Mary Aston on Mersey akitin, hiche lai houbung len khat in, houbung neo khat, eihon houbung K ti ding ahin, hiche chu Sale West Community Church akitin, hiche muna chu Care Force volunteer khat in kaga pangin, 2009 chan hiche laiya chu kahin toh jouvin, in lama kahunga, insung vang le ham umlou jeh ti ding ham ahilouleh insung Pathen thilgona thil che dungjui chun alou theilouvin mopohna jouse nu le pa chule ka u te umlou nunga hin kei chunga ahung um tan, hijeh chun Vangkhojol sunga school hi ka inneipi toh Pathen natohna a gela tuchan a hi pan hun la jing chu kahi e ti hi thubul patna kahin koi nom ahi e. Kipa umin Pu Mangcha in ama chanchin jong eihin seipeh tauvin. Chule chu mipi in gah het thei pen dinga ama mi gam a aumna, a Care Force ana umna a jong chun, ala semna ho, ala jihna ho a jong Care Force ti title mangcha a la khat jong ana jih in, hiche hi mipi jousen jong ahet ding ikinem uvin, ama la lah a jong ahit loi khat ahin na. Kipa umin chule, hiche chu ama chanchin ahin, tuhin tuni i topic u Kut thu a lut pai jing u hitin. Ahile eiho Kuki nam sunga hi Kut eihin manna u jong state level a eihin manna u jong hi asot tan. Ahivangin khangthah ho hi Kut hi ibola kimang ham, ipi jeh a kimang ham, a meaning ipi ham ti hi idoh le ahelou hi tamtah ahi nalaijin, khangthah keu hilou a, ahan langdom nu le pa te ho jong ajeh ahilouleh ipi kiseina chan ham ti jong hethem lou a Kut ahe jing a min aman man a mo aman man ti jong aumin. Hijeh chun tuni in Pu Mangcha in Kut hi ipi kiseina ham, ipi jeh a kimang ham ti hi amasapen a neihin donbut dingin kahin temme. Kut chungchang thu hun seina ding ahin, ajao behseh in, ahop neo diuvin chun hun sei kigo tau hitin, phat in jong idoi lou diu ahin. Kut hi iti teng ahile, English a chu festival ahi. Eipao a chu ile le Kut ahi jengin. Kut chu hilchet dingin ti teng ahile, Bible a festival kitina jouse chu eiho Bible masa ve leu hen, Kut kiti jeng ahin. Hiche Kut chu ipi ham tia ihin khedoh ahile, English dictionary a jong akihil tol hon a chu, nikhat ham, ahilou a le hapta khat ham, phat hom khat sunga chu kipa golnop, kipa thanopna, houlam thu henlang, tahsa lam thu hijongle, kimanna phat sung chu festival tia kiminvo khat chu ahin. Hiche banga chun eiho jong Kut iti teng le, ipu ipa ten Kut ana tina pen u chu, hahsat genthei, kel thuh a aum lai uva, hitabanga mim le chang te ho phatthei hun boh a, anthah ana pe Pathen, hiche chavang laiya anthah lhunna ahi Pathen thangvahna ana neinau. Amaho chu chu tua eiho Christian sakhu chu ahipon, ju kibuh a, la sa a, hitia chu Pathen thangvahna khat ana neinau. Chuteng le hiche hom sunga jong kichep golnop jat chom chom ho jong ana bolnau chu hiche chu Kut ahi ihet u ahin, Kut toh hun hi phat dang teng le eihon jong ihin seikhenna phat u jong um intin, tunin hiche Kut hi ipu ipa ten ana mang jiuve ti iheuvin, magazine tampi a jong ahilou le Kut souvenir hoa jong imu uvin. Ahinla hiche Kut hi itobanga ana kimang ham ti chu koiman ahetapon, agamkai agamkai a jong amandan kikhetna ana um tei intin, hijongle apipen chu ahile Pathen thangvahna ana neinau chu ahin. Hijeh chun chulai Gangpijang hi 1961 a gam le nam boitah jeh a chenna thei ahitalou phat a, Ukhrul toh Mao gamgi china cheng eimi kho gup kho sagi vel ho chu achen jou talou phat uva chu chenna ding hol a ahung kithe chehna uva, hilai Gangpijang hi kho nga vel tobang ana bop khum nau, hiche mun chu ana hin. Chun hiche lai mun a hin khosema lamkai chu kapa Pu Sonthong aum tapon, ama hi chulang chunglang gam a ti tautin ana chenna masat uva, kho hethei, mit hah thei, mit hah dom, themjilna lam hin lhagao lam thu hijongle, hiti hijeh chun ama makaina a chu ijakai hung kigong a lai hi hung cheng lhau ahin. Hiche lai ahung chen u chun in 60 lhing jep lou ahiuvin. Hiche lai ana cheng ho lah chun ka palen teni hi eiho masang lai hou a dinga chu thempu ana hi lhonin, ka palen dehdeh chu alen pen pa hi thempu len jong ana hi kit nalai in. Anoiya pa, ka pa chungchat a pa jong thempu ana hiuvin, themthu he a hitobanga chu hinkho ana mang ana hiuvin. Hitia amaho lai a hung kichoulut u toh kilhon chun 1961 a, Chavang, January kum a hung lhung u ahin, Chavang langa chun masang peh a chung langa ana bol jing jing u hitobang kut chu amahon jong, Pathen lhaina in ju kibuh in la asauvin, hitia chu hinkho ana man jing u le ka pa chun, ana lenkhompi jin, la ho jong asah khompi jin, ka sopite ho hi itile Pathen thu lama jong ka puilut in, lhagao a hinna jong ka neisah in, kut kiman dan jong hi Christian sakho toh kitoh in akimangdoh thei dem ti chun lung agel in, la ho jong asah khompi jin, Pathen thuchang ho jong hi eiho lakai chun ajep lut jin, hitia chu ana man khompi, ana man khompi u. 1961 a pat a chu Gangpijang hin kut man dan chu ana chepi peh u ahitai. Hiti chun tanglou hel in kut hi ahin mang jing u ahile, 1976 in Pu Holkhomang chule Saikul gamkai a dinga MLA masapen Pu Ason Kilong, amani hi Chief Guest, Guest of Honour in jong ana kou pha tauvin. Hiche laiya chon le khan dan, kichep golse lam, ijakai ana mu a kon chun Pu Holkhomang hin hitobang nampi dia goulu tah inei u hi, nampi a jong man angai je. Hiche hi ken jong cabinet a ka podoh ding, kut hi nampi kut a jong iman na diu kan ngaito ding ahi tia hi ahoulimna a chun ana seidoh tan ahi. Hiche toh kilhon chun 1977, 78 sung chun Imphal a eimi officer phabep ana kikhom khom jiuvin, kut manna ding thu hi ana sei jiuvin. Ahung kinop lhah u toh kilhon chun 1979 a Keithelmanbi vangkho a hin, kut eimite ho a dinga chu nampi hop a dinga Chavang kut masapen chu ahung kimangdoh tan ahi. Hijeh chun midang in apom apom lou kahepouvin, keiho Gangpijang ten vang hiche nampi level a kut hung kimandohna 79 kum a amasapen chu behind the screen a Pu Holkhomang, hiche organize bol lamkai pa chun Gangpijang kut ahung mudoh a kona ipu ipa ten masang peh a kut ana man jing u chu, thusim tobang in um ta jongle, hilai a mei tobang a ahung kilahdohna chu Gangpijang Chavang kut hi ahi, tin jong kahin tahlang nom in ahi. Kut iti tengle, akiman dan jat chom chom aumin, chule, ijou le ngai sei bang festival hin, festival chun min anei ngai hin, eihon Chavang kut jong ti nom louva, kut seh seh ikitiu hi, cultural issue kana jihna a jong, hiche hi adih poi, kho hepha louvin pipe long ati toh akibang e kana ti chu tunin jong kahin tahlang nom in, it doesn't have any sense, meaning anei thei pon ahi kut festival kiti chu. Pipe long iti inuisat thei a le kut festival jong chu equivalent ahi iti nom ve. Hijeh chun kut chun, ipi kut ham khat chu amin put ngai in, Nagaland langa isopi hovin Mim kut amang uvin. Eihon jong Chang kut jong iti thei u, Chavang kut jong iti thei u, Chang le Mim a kona chu ithiltu ho, term chu iman thei u, Changlhun lai jong ahi jeh a. Chavang iti jongle, Chavang lai jong ahi jeh a, Chavang lai jong ana thah lhun jeh a chu Chavang jong kiti thei kit. Gangpijang te hin aiti a pat a ana kiminvo chu ahile, Chavang ana thah lhun kut kana tiuvin ahi. Tun jong kati jing uvin, asao vale tengle chomlam a Chavang kut iti jongle, ichok kei. Ahinla, kut festival kiti vang adih thei poi. Phai a, eihon kut festival in tidoh lonau jong kha ajeh um tei ding katahsan in, Chavang iti tengle Thadou Kuki speaking lang dominate na ahi jeh chun, hiche halkhat kisumang in tin, kut seh seh iman a jongle, bon in kitoh thei inte, itina jong hithei hin. Apha ding gelna ahilou beh khat isodoh jong chu adih thei poi, hiche khangthah hon jong phatah a ihet them diuvin kahin temin ahi. Kipa umin, Pu Mangcha in ahoulimna a 1961 a ahin minphah in, hichun ken jong kahin doh nom paipai khat um kit in, 1961 ahi ahile chun, tukum hi Pakai kum, kum 2021 ahitan, chuchu hile, miten Diamond Jubilee atiu, kum 60 lhinna chu hung hi dei ahitan. Hijeh chun tuchan geiya hi Kut kimanna hi ivetna le state level a jinga jong hi Diamond Jubilee kimanna hi umlou lai ahin. Hichu hi a le, Gangpijang Kuki Cultural Troupe khat hina a, chairman khat hina in, hitobang Diamond Jubilee man ahung hi theina ding hi athusim neokhat neiseipeh diuvin temna kahin nei. Gangpijang te Chavang Kut mandan chungchang thu in sei diu ahin. Amasapen a kahin seinom chu ahile, kimkhat loi in Diamond Jubilee isim dan u hi jat chom chom aumin. Diamond Jubilee akum a in sim teng le chun tukum hi, kum 60 lhinna chu ahin. Ahinla 61 a pat a na kimang hita chu Gangpijang ten Chavang Kut kaman u vang hi 61 vel lhinna ahitai ti jong hi kahin seinom in ahi. Ahinla Christian dan chu kum a jong akisim jeh a chu, hichea chu kum 60 pa hi kila a, Chavang Kut toh Christian hi Diamond Jubilee kimang ding ahin, kum sim pa ahin mi tampi jong aboi jin, ahivang ilah dan dan chu ahin, India Independence Day jong chu akum pa toh ajat ve kimanna pa hi, akum sangin ajat ve kimanna Independence Day chu tukum in jong kichen tah in imu uvin, chun Gangpijang Chavang Anthah Lhun Kut hi 61 vel lhing ahitai, ti chu kahin seinom in, chun, question a kona halkhat hung kigamlat jep mai thei ding ahin, eiho Kut mandan hi isei bang uvin jat chom chom aumin, eiho Kuki Chin Mizo a ding ahin, Kut masapen hi ipi ding ham ti Pu Z Sailo kiti pa in alekha jihna khat ahin, ipu ipa te hon, Burma gam langa ana chen lai u atin, ama hin na, Chapchar Kut hi, eimi Kuki Chin Mizo ho lah dinga Kut masapen hiding khun ajih in, hiche chu kum 1450 toh 1700 vel a kimang ahitai ana tin ahi. Chule Pu W L Hangsing in jong Kut souvenir khat ajihna chun, eiho Kut hi sot a pat a ana kimang ahitai atina aseina khu kadei jin. Ni le lha banga hi lui khe ahitai tin jong asei kit in ahi. Hijeh chun Kut man u hi jat chom chom ana um pen, Mim Kut, Chang Kut itiu, Chapchar Kut ahilou lai le, Favang Kut atiuvin Mizo hon, hiti chun Kut chom chom ina mang uvin, Gangpijang a Chavang Kut hung kiman dan, hiche thu chu sei dingin, ipu ipa ten abul til in ju ho ana kibuh uva, la ho ana sah uva, lamkol abol uva, hitia chu Pathen lhaina ana nei u, ana hi in, hiche a kon chun abana hung che kit in, kapa in gelkhohna neitah a chu ahin gep, ahin gep a, houbung langa pastor ding ahin pohlhah ho, Pu Pajang, Hemkhojang Chongloi kiti hi 1955 kum in Jangnoi a kon in aga polha uvin. Chuban in, 1965 kum in Pu Chunglet jong i Hangkarong tua lhungtin, hiche lai mun a kon khun pastor dingin ana polha uvin. 1966 a hi, houthu lam toh kitoh a hi phattah a amaho cheng kithu a, ahin heh jang u hiding khu keima lunga kageldoh khat chu ahin, koiman jong kichen in hetapon. Hiche a kona chu abanban hung che a, pu le pa lamte ho hi vetsahna, chule alom lom a kihom a, akah le Pu Tintong, Chingjapao, Enjakhup, Kilkhung kiti ho tobang a hi lom kihom ji akah teng le, Lenchonghoi, Khupting, Moltinchan ti ho, numei alanga toh, akah le, Gangpijang Inpi te, pate ho mina jong lom hi akah kah le akum kum in ajat chom chom in akiminvo jin. Hiche a chun, heijam sap hita ta, ahilou ahile lam jat chom chom kinei te ho, a group group in item present abol jin. Hitobanga Kut manna pa hin, keiho neo lai jing in jong kut ahi dinga, lom lom a hung ki practice ahilou le cultural troupe hon lam a present di ho hung kithip chu ting le, chapang neocha chan jong ana kive jia, anung langa hi kithem chu chu jia, koima hil louva lam ho jong hi kithem doh hi atam in. Hijeh chun Chavang Kut akimanna hi Gangpijang a dinga phatchomna chu, i tradition ho, lasah ji hi tahtah, i chon i khan dan u phatchompi vang hi, meisel kipe banga kipe sonna hi Chavang Kut ahi kati nom in, kei jeng jong cultural troupe a kana jao khapoi. Ahinla ka neo lai a ka um a ka thil het ho chu mun chom chom a lekha sim in ching ting tohna thamna ana nei jong leng, ka lunga aum chu ken jong mun chom chom a ka tohna ho a lam ho jong kana hil thei jin. Hiche ho chu aphatchomna khat chu ahi in, chun, cultural troupe seh seh hilouvin, kut kum tina kimang hin, Gangpijang a dinga gapha asoh in, khangthah ahilou le chapang tamtah lungthim a hin sei sei lou hel in, mit a mu a learn kibol pa hi atam in, hiche hin Gangpijang hi eimi khu tampi tah lah a eimite chondan tradition ichan gei ham khat a, lhoh sunga kikaplutna hi asang pen hi dingin jong ka tahsan in ahi. Hichan chun tua thu kidohna Gangpijang ten kut mandan pa ho chu hun ngai ing kati. Kipa um in Gangpijang kut mandan ho, iti lampanga kimang ham, ipi ipi kibol ham ti ho jong, Pu Mangcha a konin i ngailha tauvin. Ahile, i ga gel a hile kum 60 lhinna, kum 16 alhing tan ahivangin Diamond Jubilee Gangpijang vangkho in Chavang Anthah Lhun Kut ahin man pat uva pat a kum 60 lhinna ahin man diu hitan. Ajapha chan hin expectation jong hi sang mama ding ahi in na. Ajeh chu Gangpijang chu eiho Kuki nam sunga dinga ahelou um behseh ponte, ahelou um ponte kiti jongle kijou lou ding ahi in. Mipin ahetna chu, tua Golhang Semboi, footballer ama jeh jong ahi in, chule Gangpijang hi min ahin het masatna chu culture lampang, eiho nam sunga dinga culture heritage ahilou le ahausatna pau hitia mun chom chom a jong lam alamna u hi henlang hiti ho a hi min ahet ahi in, Gangpijang iti teng le mi hin culture toh avet be jing ahi in. Hijeh chun tua kum 60 lhinna Chavang Anthah Lhun Kut nahin manna ding uva hi, expectation jong sang mama ding ahi in, hijeh chun tuchung Diamond Jubilee hi iti lamdol a man ding ham, mipi mu thei, ga show thei ipi ipi, eiho pu le pa khanga kona ahung kibol jing ho keu hilouva hapbe thei jong um tei ding ahi in, khantou toh dungjui in. Hijeh chun Diamond Jubilee a dinga na kigotna u hi kut chairman khat hina in neihin seipeh leu chun tia kahin tep ahi e. Kipa um e, hiche question chu, sei thanop um tah khat chu hin ajeh chu, chairman khat kahin, chairman kahi jong hi, khomipi tahsan kachanna jong ahin, khomipi in kho kihouna, masang lai in ipu ipa ten Simang ju neh kana tiuvin, tarik 5 hi, ajeh chu Gangpijang hi tarik 5 a ana lut pan u ahi jeh a chu, hiche khopi kihouna ana kinei a, tuchan a jong chelha jing ahin, hiche khopi kihouna ahin, Jubilee a dinga chairman lhanna chun kei eina propose uvin, kitetpi beihel chun chairman a eina lhangdoh uvin. Hijeh chun ken jong lung le tha tampi akisengin tohkhompi member ho toh tichun kakithokhom uvin. Tuchunga keiho a dinga, alamdanna khat kahin seinom chu ahile, masang chun ahile keiho khosung chu ahi. Tua hi ahile, inclusive Chavang Kut man ding pa hi kagel thupi pen u khat ahin, ichenkhompi ho, kachenkhompi ho, Gangpijang toh kihenga um, Kom Koireng ho jong aumin, amaho jong, cultural dance eihung thopeh diuvin ka invite uvin, chubang chun Nepali aumin, Meitei ho jong aumin, Naga, Thangal Naga jong aumin. Amaho sese katem uva, eihung lhahpeh diu hi Gangpijang Kut history a dinga alamdanna khat ahi. Chubanin alamdanna khat ding chu hun sei kit leng. Kho neocha kihin, state level, district level kibol ho toh chun iti ba kibah diham. Hijongle keihon jong theitop chana apha dinga kagel u hi ahile, lom lom a kihom a, lom ho hin lasah lam abol keu seu chu hitalouvin, mopohna chom chom, buh khat khat akisah cheh ding, hichea chu display anei ding, thil vetsah anei ding, bu khat chun pon khon lang toh kisai diu. Khat in pon akhon le, chapang ham nungah neo lang hin jong patphei hol, patphei jil kiti ho. Ahilou le upa khat in thilbu kang asui ding kiti ho tobang jong chu, phat chomcha hijongle program kipat masanga chu sese chu kahin bol diu ahin. Bu khat kit chun ahile lom khat chun thang kam dan jat chom chom jong ahin vetsah diu. Lom khat kit chun ahile, beng sah ji, paipeh sah ji hita, tapucha sah ji lang chu bu khat in chu chun boipi diu. Bu khat hin ahile lom khat chun chang suh, chang sep, chang asuh ho huipi ding, chang ngal kiti ho jong. Hitia ho, hicho jouse chu kibol hen lang hile, phat chomcha sunga hin minute lhomcha, 10, 15 minutes hijongle, hitia abol u program kipat masanga kibol hin, nilhum kei in kibol ta hijongle, program chelha ding ahi a chu nilhum kei in kibol ta hijongle, hicho items kivetsah chun, Gangpijang hin lam le la keu hilouvin, ipu ipa ten hiche cheh nabol nai tia, tua chapang neocha cha hon jong ahin het ding pa hi kadei u ahin, hicho tobang kakigot nau hi ahung kipan tan, atmosphere jong anom mama jengin kei jong kathanom in, lom member ho jouse, khomi ho jouse jong, 100% a pan ala diu pa kamu hin nasatah in chairman khat hinan, kinepna lolhing tah a hung chelha ding kinepna lentah chu kanei jin ahi. Kut hung kipat dan ahilouleh kut thu hi isei tauvin, Gangpijang vangkho in Diamond Jubilee aman ding dan jong ikihoulimna uva isei tauvin na. Ahile, Pu Mangcha in thu nasei masatna langa chun, eiho in kut eihin man panna u hi, nisa ahilouleh lha banga hita chu akhang khanga hung um ahitai, akul a kul ahitai ti jong nahin seiyin. Ahile hibanga kut chu i atile tua amang sot pen, Gangpijang in jong Diamond Jubilee bou aman nalai le kum 60 bou tina ahi nalai in na. Ahile, akikah a, ahilouleh hiche masanga ho, ahung kiman a patna, Gangpijang in ahin thah cho hing, hiche kikah a hi, ana mit ahilouleh ana mang hiding ahin. Ahile, ipi jeh a manga, ipi jeh a kut kimang ho chu mit thei ham ti hi, themkhat kahet nom in neihin seipeh le chun kipa um inte. Kut chungchang thu a in seinom kit u chu ahile, masang lai ipu ipa ten kut ana man jing uva, ahile iti mun danga kimang behseh lou tam. Gangpijang hi 61 a pat a tanglu hela mang ahile, Gangpijang hin Diamond Jubilee ahin man ding ahin, koi kho hile, koi area hile, nampi a dingin kut hi 60 vei mang aum hih lai e ti chu aphotchetna ahitan. Akhuti le kut isei u, ijah jing u, ihet u chu iti mang ahilou, iti ana mit ahi dem ti pa hi ageldoh jong um maithei intin. Kei gel in vang, ipu ipa te hon kut ana man uva, apipen a Pathen thangvahna anei u hi iti vang uvin, Western missionary ho ahung a chun, eiho Pathen chu amaho Jesus Christ, Pakai Jesu a hinna neina ahilou jeh chun, hiche eiho Pathen chu amahon imachan ana gel pouvin. Hia chu Christian hung hita ding phot phot chun, masang lai ipu ipa chonna, khanna, tho ding dan. Ahilouleh gasei dia aneopen a sam ana kihoisau tuh chu kisom ho jong chu ana tanlhahsah u chu. Vet dan jat chom chom ana um jeh a chu amaho hin, Christian ahi ta a le chun ichon dan ho hi atho tho uva le ahinkho hi kikhel ponte ti lunggel jeh a chu kut kiman dan ho jong hi ana encourage behseh lou jeh uva chu Christian ihung hi phat uva hi kut jong hi koiman gel thupi behseh talou uva hi mei banga mit didi tabang ana hi ding ahi dan chun kagel in, laiya Gangpijang chakhat a kapalen te ho lamkaina in kut chu 61 a pat a ana man pau, hiche a kona chu mei banga hung kile thah chodoh kit a, adang dang amang um jongle tua hi kihe ding ahin, ahinla koima umpoi hangsan tah in kati nom in ahi. Ana um ta ahile, tua hi keiho sanga Golden Jubilee aman masat ding ahi. Mei banga na mit didi chu mei am mit didi kisem, kisem, kisem a hung kikonsah tabang ahi chu Gangpijang ahi ti pa hi avel a kahin seinom ahi. Chun Gangpijang a kut kiman hi eimi ho lah a dinga athabeh a kut iman pa uva dinga masapen ahitai. Tun Gangpijang in kut ana man man chu state level a in mang tauvin, state level a hung kiman jouvin district level ho hung kihom in, chule tuhin Kipa um tah chu ahile, akhu khu a kut mang jong ahung um ji tan. Continuous a mang jing kei vang hi akihe be pon. Chule international level a jong, Moreh lang hin Churachandpur a hin kimangin. London a ka um lai in jong, England a ka um lai in London a jong kut ho kimangin. America a jong tun jong mun chom chom a um eimite hon ahin mang jing uvin. Hiche jouse hung kile thah patna hi Gangpijang te kahi uve ti hi hangsan tah a kasei u ahin, chule keiho jong hiche man a chu kakiletsahna diu ahipon, kut mang masa kahi uve katin kachai pouvin, hiche sang chun aphajo cheh cheh ding, lam le lasah ho mai mai hilouva, chon le khan dan, kichepna jat chom chom ho jong hi pohdoh jing ding katup uvin. Gangpijang a unique na khat chu hin sei uleng, chon le khan dan lampanga example setter, ahilouleh torch bearer kahinau chu, khosem lamkai pun jong ahaosat ding chu ama tulai khang hile aman haosa kipoh thei ding ahi. Ahinla custom juite ihi jeh uvin, custom neite ihiuva ajuipa ana hi jeh in, apenpi sunga a upa apeh masangin jong phungkhai sunga upa haosa ana peuvin. Ana noplou phat un phungkhai mipi akihouvin, keiho pa chate ahin pehdoh phat chun kapan anu sunga apenpi a upa pen chu haosa ana pohsah in, tuchan geiyin kapate umta hijongle ka first cousin ka upa un haosa apon, akho vaihomna sunga kei jong kiveng chon thei dinga maicham kisempihna um henlang hijongle, kho suhkeh sanga kho semlin cheh cheh ding, tampi chena khopi so ding ti pa hi, ken jong neojo hina a upa kasotna songchan songpi atheh e ti tabang chu Gangpijang a photchetna um ahi. Gangpijang te hi lam lasah ho keu hilouvin, chon le khan dan theitoh ba juite jong kahiuve. Hiche chu midang sanga custom culture akiphulutna, chule pah banga pah mudoh theina hiche jong chu kahin belap ahi. Kakipah e. Tuni kut thu a ikihoulim u ichai u talhonin, ahung lhung ding October tarik 16, 17, 18, hiche ni thum sunga hi Gangpijang vangkho in Diamond Jubilee thanom tah le lolhing tah man ding akihi talhonin, Nampi Media crew member in jong tuni viewers ho jouse nabonchauva Gangpijang te Diamond Jubilee a thanom tah pan hung lah cheh diuvin temna hin kinei jin ahi. Adeh in tarik 17 ni le hin Kuki Cultural Dance nampi in lam jat chom chom inei ho ivetsah diu ahin, chuni chungchon a 18 ni le football, volleyball final match ho ina vet diu ahi. Hijeh chun Nampi Media minin nabonchauva thanom tah a pan hung lah diuvin temna kahin nei uvin ahi. Kipa thu avel vel a kisei jongle kisei chim lou ding ahin, avel in Pu Mangcha tunia hitabanga kut chungchanga kihoulimpi dinga Nampi Media in kahin tepna uva thupha louhel a kipah tah a katepna u neisanpeh uva ikihoulim jeh uvin jong kipa thu avel in kahin seiyin, chule kut thu seh seh hilouva ama hi amasa langa kaseisa hitan hijongle avel in angle chom chom themjilna ahilouleh eiho nam idinmun ho ahilouva ahile lasah lam hihen lang, lhagao lam hijongle hita chu abih abih a hi jat chom chom a cultural lam hijongle kihoulimna thei tampi jong umna lai ahin, aban ban a jong hung kihoulim ding ahi jeh in viewers ho in jong kipah tah le thanom tah a aban a kihoulimna ho jong ana ngah jing utin, chule mipi in ngah jongle asei ding pa nop louva ahile chun imacha chelha thei lou ding ahi jeh in, nangin jong thanom tah a neihin panpi jing uvin ti chu Nampi Media member in avel a tepna kahin nei kit u ahi e. Kakipah e, damsel sel un.